Ini-as Ɛebbas, 17 d aseggas, tḥar ar wakal, tḥar ad temmager bab igenwan, tḥar ad terwel seg yir ddunit-agi, iwakken ad taf amaḍal ḥninen, amaḍal anda ulac uguren, anda ulac imeṭṭawen, ḥala tumert ara temmager dinna. Ini-as tɣab ɣef axxam 20 n yum neɣ 20 d ass, 20 n wussan, d imdanen kul yiwen amek yeshitrif. Atan nwala-tt dihen, dagi, attan dagi, dihen, dihen, gren-d tumert i yimawlan iwakken ad d-tuɣal yelli-tsen, maca kra din d targit, neɣ d yir targit, imi teffeɣ akken nniḍen, tuɣal-d d azeqqur, ur tettḥerrik ara. Tewwi-d, neɣ tewwi yid-s acḥal d asteqsi, amek, ayɣer, d acu, d isteqsiyen irkul tewwi-ten yid-s. D lmalayek, truḥ ar bab igenwan, iwakken ad taf dinna, am akken d-nenna, amaḍal axir, amaḍal anda ulac lefraq, anda dduklen imawlan, anda tella tayri, anda yella lxir, anda tella tezdeg. Ad am-yeɛfu Rebbi, ad am-isemmeḥ Rebbi, u ad kem-ig Rebbi seg at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, ad teẓẓleḍ ɣef yidis ayeffus, ad am-yessettu Rebbi irkul ayen teddreḍ dagi, iwakken ad d-temmagreḍ ussan d iseggasen am axir dinna, ad tiliḍ d agḍiḍ n lǧennet. Ad am-yeɛfu Rebbi a Inas, ad am-yeɛfu Rebbi a Inas, ad am-yeɛfu Rebbi a Inas. Ay akal ḥader ṣṣifa-s, ay akal ḥader ṣṣifa-s, ay akal ḥader ṣṣifa-s. Meẓẓiyet, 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 ad kem-ig Rebbi seg at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma.